Malawi Today. Ndikufuna kuyankha funso limene makadeti mukumafunsa, mbwerera zimene mukumafunsa m'magulupu a WhatsApp. Mukumafunsa kuti ngati amsonda yemwe ali mneneri wachiwiri ku chipani cha MCP akuyamikira boma la apita Mutharika kuti likuyendesa bwino, nanga ndi chifukwa chani anthu enanu mukunena kuti boma silikuyenda bwino, apita Mutharika sakuyendesa bwino ziko? Ndiye ndikufuna ndikuyankheni ineyo monga Mr. Abula, nthawi zonse ndimabwera ndi ma fact, no reverse. Mwana opusa amamenyesa makolo, amatibulisa makolo. Ndiye lero ndikufuna ndikuyankheni m'maso muli gwa, komanso mwamvemvemve, komanso ndipezerepo mwayi kufwanyakula chilungamo apa, kuthuzula chilungamo apa. Ifeyo Amalawi chomwe tinatengera Peter Mutharika kukayika pamwamba pa ziko kufikira lero sichikudziwika kuti ndi chiyani. Ndipo Malawi wina aliyense komwe ali amati, kodi ndinalozedwa kuti nditenga Peter Mutharika kukayika pamwamba pa ziko? Kodi nali mtulo, kapena kodi anandipanga mankhwala, kapena anandipopera dumu maso kuti ndisaone, kuti nditenge dzanja langa likukavotera Peter Mutharika kuti akhale pamwamba? Chifukwa apita Mutharikawo pamwambapo angokhalapo, sakuziwa chomwe akuchita. He don't even know where he can go, what he can do. Apita Mutharika akhala ngati kuti ndi munthu wakhungu yemwe sakuziwa, yemwe sakuva, yemwe sakuona. Kuchita kuagwira zanja ndi kuayika ndodo kuzanja kuti inu zilowerani uku, sakuziwabe, akulowera kwina. Ndi chifukwa chake mukuona ziko ilili, chiyambireni cha ziko ilili kuti titenga Peter Mutharika tayikepo, timaona ngati kuti mwina mwake akalandisa mavuto amene Amalawi timakumana nawo tsiku ndi tsiku, kunjala, kukwera mitengo kwa zinthu, kugwayigwa kwa kwacha, zinthu zambiri munomo. Paka panopa mavuto akwera times 2 apita Mutharika ali pamwamba. Ndiye mukamaona anamsonda akamanena kuti apita Mutharika kuyendesa bwino ziko, ndikufuna ndikuwuzeni za Msonda. I respect that guy. Kwina koso I can say I respect this idiot. Anamsonda ndi mahule pandale, anthu amene saziwa chomwe amachita. MCP kuti igwe ndi chifukwa chotenga mbuzi ngati achina Msonda ndi kuwayika kuwapasa zimaudindo. Achina Msonda kungowapasa udindo muchipani kumakhala kuti chipanicho chatembereredwa, chigwa chiruza, pavute pasavute. Amsonda akangopita ku DPP, DPP yo 2030 izaluzaso, chifukwa anthu awawa ndi amene amaononga chipani. Saziwa chomwe amachita, alibe mkamwa mwawo mfundo zoti zingabwerese chitukuko mziko, koma iwowo kuzitamandira, "Ei, ine Msonda, ei, ine Msonda." Iweyo Msonda, iweyo Msonda, timakuziwa kale ndiwe Msonda, koma chabwino kuziko wapanga chani? "Ei, ine ndapita ku China, ei, ndatero, ndatero." Inde, mwapita ku China, koma muli ndi shopu? Poti azanu amapita ku China ndikumakaoda zinthu kumayika mshopu, inu muli ndi shopu? Mulibe. Chomwe amaziwa Msonda ndi kukhala muchipani azilandira ndalama, chipani chomwe chikulamulira. Awa ndi mahule pandale. Ndiye munthu sunganene za Msonda ndikunenapo ziwiri zabwino, palibe. Munthu sunganene za kakhulu ka amsonda kumwe kazungulira Msonda nkunenanso zabwino zimene kakhulu kawoko kapanga. Ndi zausiru zokhazokha, zongozitamandira, zongolimbana ndi ena, koma osalankhulapo mawu achitukuko. Ndekuti Amsonda is just nobody. Amsonda is nobody kuziko. Ndi chifukwa chake maona akapita ku shop amakagula ka toilet paper kamozi, chifukwa alibe ndalama, alibe chuma, amagwira maganyu ku chipani. Ine ndikulankhula pano, Mr. Bula, titha kuloza shop chomwe Chomwe ine ndili nacho, shopu changa ndi ichi. Timapita ku Jones kukaoda zinthu, shopu chake ndi ichi. Ndi chifukwa chake simuzamumva wina akunena kuti tamuthandiza Bula ndi makobidi, kapena palibe amene anganene kuti abula takumana nawo, tapasa chuma ichi. Ndifake timalankhula zinthu mopanda mantha, chifukwa tili ndi zozidalira. Ndi chifukwa ife tinapita ku sukulu. Am well educated, ndili ndi timapepala tabwino toti ndagwirapo ntchito ndithu. Am 34 years old, koma ndagwirapo ntchito mmakampani. Ndiye timaziziwa kuti ife ndi ndani, timatani. Koma mukazaona Nsonda ndi munthu wopemphesa kuzipani. Ndifake akamalankhula za APM kuti ndi wabwino, ndi chifukwa choti APM uyu akufuna awakhululukire, awalandirenso kuchipani. Ndiye ifeyo tilibenso ntchito ndi busy ndi kuti ku DPP atigayireti maudindo kapena atilembe ganyu. Ndi chifukwa chake mutha kuona ku DPP achinyamata ambiri amene amauwauwa panopa kudikira ndalama, ena apasidwa kale. Ndifake mmaona kulankhula kwawo akulimbana ndi MCP yomwe anthu anayichosa kale mboma. Inu mukulankhula bwanji za MCP? MCP sikulamulira, inatuluka kale mboma. Lankhulani za DPP, ndimene ili pamwamba pa ziko, ikulephera kunyekhulira, ikulephera kupereka mimba kwa mkazi. Ukakwera pamwamba pa mkazi uzitakasa kuti pakana upeze shuga, mkazi amwe tiyi. Koma DPP ili pamwamba, koma imango inu zoona DPP mpaka amangoshi muli kuchikamwini bwinobwino, kukalonga kuchikamwini bwinobwino, kukalonga kuchikamwini, kuchoka apo kumapita ku boda kukalonga. Muli ayi, ndili ku Tanzania kuno. Taona ni matraka awawa anyamula zimafuta kubwerera ku Malawi, kubweresa ku Malawi. Kodi mafuta ndi mpira umene muzichita kunenerera kuti mafuta ali pakuti, ali pakuti, ali pakuti? What we need as a Malawians, tikufuna mafuta azingopezeka ma filling station. That's the point. It's all we need. Mafuta azipezeka filling station, chakudya chizipezeka ku ADMARC, katundu akwere mtengo, asike mtengo katundu, kuma anthu akamakagula zinthu azigula mokwanisa ndi mmene amapezera. Anthu apa ntchito yosalale zikwere polingana ndi mmene ndalama yagwera. Zonsezi simukuchita. Chomwe mukuchita panopa makadeti ndikunenerera mafuta ali pa Tanzania, mafuta ali pakuti. Zimene zozo nzoduka mutu. Kuti chipani chigwe mboma ndi chifukwa cha anyamata opusa. Iwalani kuti Amalawi amapembeza mafano. Izi ndikuwuzeni m'maso muligwa. Iwalani kuti Amalawi amapembeza mafano, amakhala ndi nthawi yomuonerera munthu mafilimu amene akupanga panopa. Mafilimu amene mukupanga DPP, achina Shumba, ndi kumanamiza anthu, kumanamiza anthu ku Blantyre kuti yayi, akulembani ntchito mboma, akupasani ntchito ku State House, ndi kumadyera ndalama anthu. Chifukwa tu ineyo ngati Mr Bula ndilibe nthawi yowabisa anthu chilungamo, ndimalankhula. Ashumba, khalidwe limene mukupanga, anthu kumakupasani ndalama, mukuwanamiza kuti akulembeni ntchito mboma, poti chipani chimene chawina cha DPP ndi chanu, anthu mukuwalakwira. Mawu anthu omwe wazakutembenukirani. Sibwino kuti iwe ndiwe kadeti, anthu uzabera ndalama muzina loti akulembani ntchito. Ashumba, musiyiretu khalidwe limene lonunkha. Komanso sitikufuna makadeti amene mazitcha omenyera maufulu koma muli kuchikamwini kukalonga, muzinamiza anthu mafuta ali pakuti, kunenera ngati mpira. Ife timangofuna mafuta azikhala ku filling station. Mafuta sitimagula ku truck, kapena ife sitimagulira mafuta ku Tanzania. Timafuna mafuta afike ku filling station, titunge. Tili ndi magalimoto amene timayendera, amene timagwirisa ntchito. Mafuta awo apezeke m'matruck, apezeke pa filling station, tingomwesa mafuta, tizikakhala ndi mabizi athu, tizikapanga mabizinesi athu. Koma izizi zomanenerera izizi nzauchisiru. Tangokhala ni kuchikamwiniko kwina kumukudikira ndalama za DPP. Ine ndi Mr Bula, awa ndi ma fact, no reverse. A DPP, kupha malubino kumene mukupha Ngati ena anapanga tima demo kupita ku msewu, kumaka kuvala mapanti, kumakapanga ma drama pa msewu, ifeyo mkwiyo wathu tizauthuzula womwe uzafalikire paka ku State House, paka ku Page House, pomwe muzaziwe kuti Amalawi sungakozere kumutu, sungaphwisire. Amalawi ndi anthu ovuta. Imene mukuyamba yomapha malubino iyi, muziwe kuti ngati mtsogoleri wanuyo azachoka pamwamba pa ziko nthawi isanakwane. Lemekezani anthu, lemekezani ufulu wa malubino. Ifeyo ndi Amalawi amene sitizayang'ana komwe tikuchoka, koma tikuyang'ana kusogolo. Awa ndi ma fact, no reverse.